ЧӀужу рази гьечӀони тӀаде кӀиабилей чӀужу ячине бегьулищ росас? ЧӀужуялъул разилъи гьаб цо рахъалъаха. Дунияласан гьаб тӀехьал дица жакъа бицунеб жо къокъ бицун танаха абха. Гъоба хъван буго, дунияласа зинаялъул агьлу тӀагӀиналъе цо гӀаламат бугила, гъол руччаби гӀадада ругелха, хадуб балагьизе чи гьечӀел, язихъал руччабиха, гъол рачин. ЧӀужуялъул разилъи шартӀ гьечӀо, росас кӀиабилей, лъабабилей, ункъабилей чӀужу ячиналда. Гъол лъабабилей, ункъабилей абиги букӀунаро гъодинаб, цо чиясда ккезе ккелаха, лъабабилей, ункъабилей, этаж гӀадин гъол цоцазда тӀад ругин. Гъол цадахъ руго гъол. Лъабабилей цӀар гъодин абиялъ гӀолонха, заманаялъул кӀиабизе ячарай, лъабабизе ячарай вукӀиналъ гӀолон, гъол киналго пери руго гъол, хӀакъикъаталда. Цинги гъол тӀоцесинда ккезе бегьула, жинца малъараб кӀиабилей гӀенеккизе ккелин, кӀиабилей ккезе бегьула, жинца малъараб лъабабилей гӀенеккизе ккелин, абун гъодин. Гьанчи тӀоцесей чӀужу ячунаго бугеб шартӀ буго кӀиабилей ячунаги, лъабабилей ячунаги, ункъабилей ячунаги, шартӀ буго щибаб жоялъул. Как базе ккани шартӀ буго, гьечӀищха? Суннатаб базе кканиги буго шартӀ. ШартӀ щиб? Росасда бажари, росул бажари букӀин хьихьизе, и так далее, и так далее. Бажари бугони ячине бегьула, чӀужуялъул изну гьечӀонаниги. Гьанчи, руччаби, гьеб бакӀалда тӀаде абун телин. Щий чӀужугӀадан йигонаниги, Аллагьас хӀалал гьабураб жоялда данде яхъун, нуж Аллагьасда данде рахъараб чи ккола гьеб. Аллагьас гьеб жоялъул бачӀвай бихьизабизеги бегьула нуж. Нуж данде рахъуге, хӀакъаб ишалъ гӀоло, хӀакъаб ишал данде рагъаргун нуж. Цинги. Щибха гьанчи аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги аварагасул рукӀан руччаби, нужее зарал бугищ гьелъул? Исламалъе зарал бугищ гьелъул? БукӀунаро. Нилъго Аллагьасул талихӀги кьун, нилъго ккараб мехалъ цо захӀмалъиялде, гъоб мехалъ нилъеда гъоб бичӀчӀула. Аллагьас ккойги нилъеде. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.